Vamakwerhu na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste namuntlha na mi xona kambe mi xewetiwa hi mfundhisi James Shimange Xikwembu xi hi pfuna na ku hi katekisa. Ni lava ku katsongo namuntlha ni vulavula switsongo ni vurile ku hungu leriwani ni ri endlaku sonta na sonta ri vulavula na vanhu vo tlula 137. So Xikwembu xi hi pfuneni xi hi katekisa ri tele n'wina hungu leriwa na hinkwavo lava va nga ta ri kuma na loko ka Facebook ya James Shimange mi nga tlhela mi ri kuma mi tlhela mi ri share leswaku ri kumiwa hina vo tala ku tlula kwalaho. Namuntlha ni nga ta vulavula switsongo hi ku rivalela. Yesu Kreste u ri ka vadyondzisi va ku va dyondzisa xikhongelo xa hosi. Xikhongelo xa hosi xi angarhele swikhongelo hinkwaswo. Xi angarhele ku kombela, xi angarhele ku dzunisa, xi angarhele ku rivaleriwa, xi angarhele ku rhandza, hinkwaswo xi angarhele swilo hinkwaswo ka swona. Mara namuntlha mo ni teka Matewu 6 no teka verse 12 ntsena. Verse 12 kwalaha ndzeni ka xikhongelo xa hosi hi kona laha yi nge u hi rivalela swidyoho swa hina tanihiloko na hina hi rivalela lava hi dyoheleke. Laha hi dyondza ku ri a nga kona loyi a nga dyoheki, a nga kona loyi a nga perfect, a nga kona loyi a nga endleleki un'wanyana milandzu. Un'wana na un'wana u na nandzu ka un'wana, na wena u na nandzu ka un'wana makwerhu, na mina ni na nandzu ka un'wana makwerhu. Yesu Kreste laha u dyondzisa xikhongelo aka vadyondzisiwa u ri khongelani mi ku u hi rivalela milandzu ya hina tanihiloko na hina hi rivalela van'wana lava hi dyoheleke. Leswi swi vula ku ri loko hi karhi hi hanya ka dyohelaniwa. Loko hi karhi hi hanya vamakwerhu ka dyohelaniwa siku na siku swihoxo ha endlelana. Un'wana na un'wana i na mintirho ene mintirho yin'wana na yin'wana leyi hi endlaku vamakwerhu a mi ri ni mi byela ku ri ku na munhu loyi a nga khoma xitsalo a nga ku makeni ka vutomi lebyi byi hanyaku, a nga ku makeni ka siku na siku. A ku heteleleni hi ta hetelela hi ya pasa xikambelo xa leswaku hayikho u kume 90 over 100, u kume tingani over tingani. Hi ku ya hi ku loko i hlangana na leswi wena a wu swi treat-isa ku yini. Ku rivalela un'wanyana munhu i assignment, ku rivalela ene i process, a hi swilo swo endla kwala na kwala. I process, i swilo lexi xi teka nkarhi wo leha ku xi ku hetelela xi huma ka wena. Ene mo ni mi byela swin'wanyana ku rivala a swi vuli ku i rivalerile. Ku rivala ku va ni rivele a swi vuli ku ni lo rivalela ni. Hi mhaka ku siku ni nga ta hlangana na wena swi ta pfuka swilo leswiya u nga tshama u ni endlela swona a ni lo rivala hi mhaka ku a ni nga ri ku voneni. Mara a swi vuli ku a ni lo rivalela ni. Mara part ya ku rivalela yin'wana, ku rivalela is an assignment leyi munhu un'wana na un'wana a nyikiwaka yona ku yi tsala ene i languteriwa leswaku u fanele a yi pasa, a yi mastara a ze a yi pasa. U fika laha ya u nge munhu loyi u tshama ya ni endlela xihoxo mara ni teke nkarhi ku hola ni ze ni kota ku n'wi rivalela ni ku ni n'wi rivalerile. A na ha voni ku ri na nkoka wa ku ni dzumba ni n'wi khome hi mbilu ya mina. Na loko ni n'wi vona se a ri munhu njhe, se hileswaku se kwalani u endle ku rivalela ku va kona. Yesu Kreste u ri loko u hi pfune hi rivalela van'wana lava hi dyohelaka leswaku na hina hi ta kota ku ta rivaleriwa. Laha ku na condition vamakwerhu, assignment leyi yi na condition leyi. U vekeriwe phasmaka yo karhi ya leswaku ri a wu rivaleriwi hi Xikwembu wena u nga si rivalela un'wana loyi a nga ku endlela nandzu. Mi ta tsundzuka Bibele kun'wanyana yi ri kwala ka Matewu futhi yi ri loko u ya andlwini ya ku khongelela ku nyika magandlelo ya wena ka Xikwembu, loko u swi lava ku swi tsundzuka leswaku kambe ku na munhu loyi ni nga n'wi khoma hi mbilu ni nga n'wi rivalelangiki, veka magandlelo ya wena kwala nyangweni kutani u n'wi kombela munhu loyi mi rivalelana
loko se mi hete ku rivalelana hi kona u nga ta nghena endzeni ka kereke. Ku rivalela kokoloko ku meaningful. Swi vula ku xikhongelo xa wena xi ta sungula ku twala. Xikhongelo xa wena xi nge twali loko wena wa ha ri na lava i nga va khoma hi timbilu, i nga va rivaleleki for nkarhi lowo leha. Namuntlha phela ku ze ku tikuma ku va na ku balekela na tikerekeni mikitsikitsi yo tala leyi nga kona ya ku holova. I mhaka ya ku tsandzeka ku rivalela assignment leyi ya ku rivalela leyi i yikulukumba swinene. Hambi va ri vafundhisi va chumayela ku rito, vo tala va vo a va rivalelanangi. Phela vafundhisi a hi nghena ndhawu yin'we tikereke leti, mara hi fika kun'wana hi holova, ivi van'wani va huma va ya le, hi holova van'wani va huma va ya le, mara a hi rivalelananga. Van'wani va le ku fambiseni ka ntirho leyi, van'wani va fambisa, mara a ku rivalelaniwanga. Ku rivalela is an assignment leyi va ka hina yi tsandzaku na lava va nga dyondza va fika le makumu le. Ku rivalela is an assignment leyi tsandzaku na madoctor, tidoctor ta theology. Ku rivalela i xilo xin'wana xa nkoka ngopfu. Yesu Kreste u ri byela van'wani, Xikwembu xi ri ka hina mi nge rivaleriwi loko n'wina mi nga rivaleli van'wana. Yesu Kreste a dyondzisa vadyondziwa ku ri hi rivalele milandzu ya hina tanihiloko na hina hi rivalela van'wanyani vanhu. You need to forgive those who sinned against you, those who wronged you. You need to forgive if you want to fulfill the assignment that God has given you. If you want to enter heaven, if you want to make it for heaven, you have to forgive somebody who wronged you. This is a very, very big assignment, Bazalwan. I-assignment yin'wana yikulu kuma ngopfu homange yin'wana yo chavisa yikulu ya leswaku condition ya ku a wu nge rivaleriwi na wena loko na wena nga rivaleli van'wanyana vanhu. Loko ri xile ha dyohelana vamakwerhu, loko namuntlha hi vona makwerhu yaloye i tikuma namuntlha i ri ka kereke leyi nga ka yona, i baleka ka leyi nga ka yona, swi nga va swi fambelana na timhaka ta ku a wu pfumelangi ku rivalela lava va nga tshama va ku hoxela. Phela ntiyiso wa vava, swi nga va swi yelana na ku ri lava va nga ku hoxela leyi ka kereke liya u tsandzekile ku va rivalela, u tsandzekile ku tsala assignment ya wena u pasa. A wu pasangi assignment ya wena, a wu va rivalelangi, ene wena u hleketa ku u fanele u rivaleriwa. Hey, ku na loyi a nga ku makeni ka maphepha ya wena ya vutomi ya ku hanya. Ni vuri ni ku rivala a swi vuli ku u rivalerini. Lava nga ku hoxela, you have never forgiven them. You just forgot because khale. The day you will remember it, ita khomona hi mavabyi siku i nga ta va vona. The day you're going to meet them, it will revive that hatred that you started in them to show that you did not forgive them. Ku rivalela van'wana va ka hina i assignment leyi hi faneleke hi tsala ene hi yi pasa. Hi pfumelela moya wa Xikwembu, pfumelela deliverance ya Xikwembu yi nghena ka hina, yi hi hlantswa, hi rivalela lava va hi dyoheleke. Hi ta dyohelana siku na siku vamakwerhu, ha ta dyohelana, mara ku rivalela swi na nkoka. Mitirho ya wena ya ha ta kamberiwa. Forgive to be forgiven. Rivalela leswaku na u ta rivalela. Yesu Kreste a swi dyondzisa vadyondzisiwa vakwe hi ndlela leyi a ku rivalelani leswaku na n'wina mi ta rivaleriwa. A ku na loyi a nga dyoheleki un'wani, a ku na loyi a nga riki na nandzu. That's why Kreste siku rin'wana te ku hava lowo lulama. A tiva swilo swiya leswaku ri na yena ku na vanhu lava va n'wi nyangatsaka loko a va langutisa hi mhaka ku va onha ntirho wa Xikwembu. Mi ta tsundzuka van'wani za va ba, ene ku va ba ka yena a swi endla leswaku swi ta huma ka yena, a va rivalela, a va tshika. That's why a tlhela a va fela xihambanweni leswaku milandzu ya vona hinkwayo yi hela. Forgive others so that you will be forgiven by God. A hi a swi olova makwerhu, mara a hi rivaleleni. I assignment swilo leswiwa. Rivalela van'wani leswaku na wena u ta rivaleriwa. Namuntlha hi tikuma hi ri lomu hi nga kona, hi ri mitirho leyi nga ka yona. Ku na yin'wana hi tirha yona kumbe yo antswa laha hi fanele hi nga sukanga, mara hi sukile. Lexi nga hi susisa ku yini?
i timhaka ta ku tsandzeka ku rivalana na munhu luya a nga tshama a yi hoxela. Swihoxo swin'wana swi olovi ku rivalela munhu, mara rito ra Xikwembu ri hi boha swona. Vukreste kahlekahle byi hi boha swona, ku landzelela Kreste swi hi boha swona. Rivalela lava nga ku dyohela hikuva na wena wa dyohela van'wana. Rivalela lava nga ku dyohela leswaku na wena u ta kota ku rivaleriwa hi Xikwembu, u ta kota ku rivaleriwa hi Yehovha. Na wena tsala assignment leyo rivalela leyi u yi pasa, makwerhu wa mina. U ri loko u ta nghena endzeni ka kereke i swi tiva leswaku u na nandzu na mani rhanga u ya rivalana na yena, hi kona u nga ta vuya i ta yisa mahlweni swa kereke. Hi mhaka ku i ta tikuma i karhi yisa mahlweni swa kereke i tikhoma na xiyenge xa ku dzunisa xi nandzika, i tichumayela swi nandzika, mara ka Xikwembu i zero, a wu rivalelangi. So Xikwembu xi pfune xi katekisa vamakwerhu loko hi ta ku hi Vakreste va kahle lava twisisaka swilo ndlela ya kona. Let us forgive our brothers, let us forgive our brethren, let us forgive our sisters, whoever sinned against us. I know it is not easy. So that God can forgive us, we have to take an assignment of forgiving other people. That's why Jesus taught his disciples that, hey, you are following me, but there's one thing that you should do, that if there's a favor that you should make for me as Jesus, the favor that you must make for me is to forgive your brother, is to forgive your fellow brother. Then you will be forgiven in your sins. Hi ta rivala swidoho swa hina loko na hina hi kota ku rivalela van'wanyana. Hi ta rivaleriwa milandzu ya hina loko na hina hi swi kota ku rivalela van'wanyana. Ene ndlela leyi hi yo yi nga ta pfula ndlela ya ku mina na n'wina hi ya nghena atilweni. Rivalela un'wana loyi a nga tshama a ku endlela xihoxo leswaku na wena u ta kota ku rivaleriwa. I say to you this morning, shalom.